tui pē ʻosi ʻene 11, tau tui pē aʻu pē ki he 12, kuo tau kamata leva ʻetau feohi. Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki. Fakatokangaʻi ange ko e youth ko ē ʻa Fakatuʻamelie, lolotonga hiva ʻa e ʻOfa, te mou haʻu ʻo tuʻu atu pē mei muʻa. Ko ʻeku fiemaʻu pē ke mou ofi ki he keyboard. Ko e fakatokangaʻi ange ʻoua te tau toe mole taimi, lolotonga hiva ʻa e ʻOfa, haʻu leva youth ʻa Fakatuʻamelie ki muʻa. Ke mou ofi pē ki he keyboard. ʻOsi pē lēsoni ʻuluaki, ʻOfa mo Fakatuʻamelie. ʻOsi lēsoni hono ua, Feituʻu Pongipongi pea mo e Tui, pea lava atu leva e tā keyboard ki he feituʻu ʻe taha ʻoku fiemaʻu mai ki ai. Pea ʻi he lēsoni hono tolu, ʻe fakaʻosi leva e Kāleli, ʻetau hiva ko ia. Hili e lēsoni fakaʻosi, pea fai leva ʻetau lipi paʻanga. Ko e mahalo ko Feituʻu Pongipongi kuo fonu, ko e kau tōmui mai pea nau ʻalu ki mui. Kātaki mai e fānau ko ena ʻoku mou kei takai holo ʻi mui, haʻu leva ki homou feituʻu. Paula, pea Fakatuʻamelie ena ʻi mui. Fakatuʻamelie ena ʻi mui. ʻAmanaki, tafaʻaki he Nofs, Kāleli pea mei he tuʻa ʻa e ʻAmanaki. Feituʻu Pongipongi eni ʻi muʻa ni. Ko e Tui hoko mai he tuʻa Feituʻu Pongipongi. ʻOfa, pehē ki Fakatuʻamelie. Ko e pē fiemaʻu ke maau ko ʻene haʻu pē kau malanga ko ʻetau kamata ai. Fakatokangaʻi ange ʻoku fakahoko pē foki mahuʻinga e laivi, ki he ʻā ʻuluaki, pea tuku ʻa e Facebook he lolotonga e malanga. He ʻoku sio mai ʻa māmani. Sai pē fānau, ko e ʻuhinga pē au ki he kau matuʻotuʻa, ʻoua te mou toe fuʻu Facebook he taimi malanga. Kulupu ʻa e ʻAmanaki, tafaʻaki he Nofs ʻi muʻa. Kapau ʻoku ʻi ai ha kau ʻAmanaki mou kātaki mou haʻu ki ai. Fiemaʻu pē ngaahi mātuʻa mou tuʻu ko e poupou ki heʻetau fānau he ʻaho ni. Mou manofo mei honau tuʻa, poupou atu ki ai. Joy comes in the morning. Fakamanatu atu pē ʻetau ngaahi hiva fakavālesoni, ko e hiva faʻu ki he Kōviti. Hiva mai ko ha meʻa faʻu kia pai. Mou mavava ki he ʻOtua ʻe ngaahi fonua kotoa pē. Tauhi ʻa Sihova ʻaki ʻa e fiefia, hū ki hono ʻao mo e kaikaila. ʻE ke mou ʻilo muʻa, ko Sihova pē ko e ʻOtua. Ko ia naʻa ne ngaohi kitaua, pea ko kitaua ʻoku ʻoʻona. ʻIo, ko e kakai ʻaʻana ko e sipi ʻoku ne fafanga. Mou hū hono ngaahi matapā ʻe mo fakafetaʻi. Hū hono ngaahi lotoʻā mo hono hivaʻi. ʻIo, mou sani pē ia. Fakamālō ki hono huafa. He ʻoku lelei ʻa Sihova, ʻoku taʻengata ʻene ʻaloʻofa. Pea tuʻu maʻu ʻene fuakava ki he toʻutangata mo e toʻutangata. Ko e himi te tau kamata ai ʻetau lotu he ʻaho ni, ko e 606. Ko ʻeku ngāue tuku ki muʻa, ke lau ʻa e mālō he ʻOtua, ke tala ʻene ngaahi ʻofa kiate au he taʻu kotoa. Hoku ʻū mēmipa naʻe lau, teʻeki ke fanauʻi au, pea mo ʻeku valevale naʻa ne ʻi ai ʻo puke hake. Ko e taimi foki naʻa ku fou he vaʻe hala talavou, naʻa ne ʻafio he fufū ʻo puke au ke ʻoua ʻe hupu. ʻOi he vaʻe kovi ē, ʻe te tangata pe fefine, tā kuo pau ke tuʻutāmaki, ko koe pē ne u hao ai. Ko hai ʻe lau ʻa e faingataʻa mo fihi ʻo ʻene vaʻe hala? Naʻa ku mei afe tuʻo lahi, ko e ʻEiki pē naʻe ʻikai fai. Mo fihi ʻo ʻene vaʻe hala, ʻo mei afe tuʻo lahi, ko e ʻEiki pē, ko e ʻEiki pē naʻe ʻikai fai. Veesi fakaʻosi. ʻEiki, te u hiva pē mo ho ʻofa he ʻaho mo e pō kotoa, ʻo fai ho fakahikihiki ʻi taimi mo ʻitāniti. Pea filalo ke tau lotu. ʻA e tāpuhā, ʻa e tāpuhā ʻo Sihova Sāpaoti, ʻOku fonu ʻa māmani pea fonu mo langi, he langilangi mo e ngeia pea mo e kolōlia ʻo e ʻAfiona. Ko e ʻOtua ʻa e ʻAfiona, ko e ʻOtua lau ʻitāniti. Ko e hau taʻeliua ʻa hoʻo ʻAfio. Ko e ʻOtua ʻa e ʻAfiona, ko koe naʻa ke ʻi he kamataʻanga, pea te ke toe ʻi he ngataʻanga. Ko koe ʻa e ʻĀlifa, pea ko koe ai pē ʻa e ʻŌmeka. Ko e ʻOtua ʻa e ʻAfiona, naʻa ke hanga ʻo fakatupu ʻa e meʻa kotoa pē ʻi he langi pea mo māmani. Ka naʻe mahulu hake ʻi hoʻo meʻa fakatupu ʻa kimautolu faʻahinga ʻo e tangata. He ko kimautolu tangata ko e kalauni ʻa hoʻo meʻa fakatupu. Pea naʻe makehe pē ʻa hoʻo ʻofa ki he faʻahinga ʻo e tangata. Neongo naʻe talangataʻa ʻa e ʻuluaki ʻĀtama, pea sītuʻa pea mei he ʻAfiona, pea hangehangē ka ʻikai toe ʻi ai ha ʻamanakiʻanga ʻo e fononga naʻe fai he māmani ko eni. Kae fakafetaʻi ʻemau moʻui, naʻe hoko mai ʻa e ʻĀtama fakaʻosi. Ne hoko mai he ʻaiʻanga kai ʻo e manu ʻi Pētelihema. Ne aʻu ki he funga kolosi ʻi Kalevale. Talamai naʻa ne pekia, pea lilingi hono taʻataʻa, pea fakamolemole ai ʻa e angahala ʻa e kakai kotoa pē ʻi he māmani ko eni. Pea ko e taʻataʻa ko ia ʻoku lolotonga tafe ni, pea ʻe tafe pē ke aʻu ki he ngataʻanga ʻo e māmani ko eni. ʻIlonga ha taha te ne loto ke fakamolemole ʻene angahala, ʻoku kei malava noa pē he taʻataʻa ʻo Kalaisi. ʻOku mau fakafetaʻi lahi atu ki hoʻo ʻAfio. ʻEmau ʻilo ko e ʻOtua ʻofa moʻoni ʻa e ʻAfiona ʻi hoʻo kakai. Kae lave monūʻia ai kimautolu ko hoʻo fānau. ʻEmau ʻilo he naʻa ke hanga ʻo fakahā ʻa e lahi mo e moʻoni hoʻo ʻofa, ke fakafou mai ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi. Pea ko e finangalo ia ʻo e ʻAfiona ke mau maʻu kotoa ʻa e moʻui. Pea ko e moʻui ko ia naʻe ʻikai ke mau ngāueʻi. Naʻe fakafou mai pē ia he pekia pea mo e toetuʻu ʻa Kalaisi. Mau fakamālō atu ki hoʻo ʻAfio he houa ko eni. ʻOku mau kaungā kau pea mo haʻa takalangi, pea mo e kau selafimi, mo e kau ʻāngelo, hono fakahikihikiʻi ʻa e ʻAfiona. Ke fakamahino ʻoku ʻikai toe ʻi ai ha ʻOtua, mo ha toe ʻOtua te mau hanga ʻo hiki ke māʻolunga ʻi he māmani ko eni, ka ko e ʻAfiona pē. He ko koe pē homau ʻOtua. Pea ko koe pē ʻa e Tahaʻi Sihova. Pea ko koe pē ʻa e ʻOtua kuo tuʻutuʻuni ʻe he folofola, ʻilonga ha tui ʻi langi mo māmani, pea peluki ʻi he huafa ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea ʻilonga ha ʻelelo, pea fakamoʻoni ko e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, pea mo fakalangilangiʻi ʻa e ʻOtua ko e Tamai, ʻOtua ko e ʻAlo, ʻOtua ko e Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e tolu, ko e taha pē. Pea ʻoku mau fakafetaʻi, pea ʻoku mau fakamālō, ke taʻengata homau laumālie, ʻemau ʻilo ko e kakai monūʻia kimautolu. ʻOku mau lau homau tāpuaki mo homau faingamālie, mau kei maʻu ʻa e faingamālie ʻo e moʻui, ke mau fanongo ai ki hoʻo folofola. Motuʻa, ʻoku mau hanga hake ki he ʻAfiona he houa ko eni. Mau ʻilo homau tuʻunga, ko e angahala kimautolu. Ka ʻoku mau lea fakataha pē mo hoʻo folofola. Kapau ʻoku mau vete ʻemau ngaahi angahala, ko hoʻo anga fakamoʻoni talaʻofa, pea mo hoʻo anga faitotonu, talamai ʻoku ne kau ke fakamolemole ʻemau ngaahi angahala kotoa pē. ʻOku mau lea fakataha pea mo e Pēteliake. Talamai he Pēteliake ke ke meesi maʻa kimautolu ʻe ʻOtua. He ko ho taau ʻa e fai manavaʻofa. Pea ke tāmateʻi ʻemau ngaahi angahala. Pea ke fō kimautolu he taʻataʻa ʻo Kalaisi. Mau fakafetaʻi lahi ki he ʻAfiona. ʻOku mau ualolo ʻi ho ʻao pea mo ho siasi. Kae fonu homau loto he fiefia ʻemau aʻusia ʻa e Sāpate hono fā ʻo e māhina 5 ʻo e 2022. Naʻa mau tuʻu ʻo sio ki mui ki he anga ʻemau fononga. Naʻe ʻi ai ʻa e ngaahi faingataʻa. Naʻe ʻi ai ʻa e ngaahi taufa naʻe tō he fononga. Ka ko e tumuʻaki pea mo e tumutumu ʻemau fiefia ʻi he ʻaho ko eni, ko ʻemau kau pea mo ʻemau fānau he ʻaho ko eni. Mau tui ko e tumutumu ia ʻemau fiefia ʻi he ʻaho ko eni. Naʻe ʻi ai ʻa e ngaahi fānau naʻe mole ʻenau moʻui. Naʻe ʻi ai ʻa e ngaahi fānau naʻe tō he faingataʻa mo e ngaahi fakatuʻutāmaki ʻo e fononga. Kae fakafetaʻi ʻemau moʻui, ʻa e malu pea mo e hao ʻemau fānau, koeʻuhi ko e fuʻu toʻukupu toʻomataʻu māfimafi ʻo e ʻAfiona. Pea ʻoku mau fakafetaʻi lahi ki he ʻAfiona. Māhina ʻoku fakamanatu ko e māhina ʻo e fāmili. ʻOsi atu e Sāpate, naʻa mau fakamanatu ai e fānau. ʻOsi atu mo e Sāpate, naʻa mau fakamanatu ko e Sāpate ia ʻo e ngaahi faʻē fita. ʻI he Sāpate kuo ʻosi naʻa mau fakamanatu ko e Sāpate ia ʻo e ngaahi tamai. Ka ʻi he ʻaho ko eni, kuo hanga ʻe haʻa Kalisitiane mo haʻa lotu ʻo fakaʻilonga e ʻaho ko eni, ko e ʻaho ia ʻemau fānau. Kahaʻu koula ia Kalaisi. Pea ʻoku mau fakafetaʻi lahi ki he ʻAfiona. Hangē ko e lea naʻa mau fanongoa, ko e koula ʻa e moʻui, heʻene maʻu ʻa Kalaisi ki heʻene moʻui. Pea ʻoku mau fakafetaʻi lahi ki he ʻAfiona ʻEiki. Mau heni pea mo ʻemau fānau ʻi he ʻaho ko eni. Ka ʻoku mau ʻilo, ko eni e kahaʻu ʻo e siasi. Ko eni e kahaʻu ʻo e fāmili. Pea ko eni e kahaʻu ʻo e puleʻanga. Mau fakafetaʻi lahi ki he ʻAfiona. Toe fakamanatu pē he tangata fatu Saame he ʻaho ko eni. ʻIkai toe ʻi ai ha meʻa ke manako ki ai ʻa e talavou, ka ko e manako pē ki hoʻo folofola. Toe fakamanatu pē ʻe Paula kia Tīmote, mahuʻinga pē ke hoko ʻenau moʻui ko e faʻifaʻitakiʻanga. Pea ʻoku mau fakafetaʻi lahi ki he ʻAfiona, koeʻuhi ko ʻemau kei maʻu ʻa e fānau, naʻa ke hanga ʻo fakafou mai he ngaahi manava takitaha, ko e ngaahi tofiʻa. Pea ʻoku mau fiefia ʻemau moʻui ʻEiki, ʻemau kaungā kau mo kinautolu he ʻaho ko eni ʻEiki. Mau hanga hake ki he ʻAfiona, fai tāpuekina ʻemau fānau, pea mo e ngaahi polokalama ʻoku fokotuʻutuʻu ʻi he ʻaho ko eni ʻEiki. ʻA e hiva fakavālesoni, pehē pē ki he ngaahi singing and acting, mo e ngaahi polokalama ʻoku hanga ʻe he Potungāue Talavou ʻo fokotuʻutuʻu. ʻOku mau lotu ʻo tekaki, ʻo tuku kakato ki he ʻAfiona ʻEiki. Tāpuakiʻi e ngaahi kulupu. Tāpuakiʻi e kiʻi tamasiʻi talavou mo e kiʻi taʻahine finemui kotoa pē he ʻaho ko eni. Ke tau ki hono loto. Hā e meʻa ʻoku ne hanga ʻo fakatātaaʻi. Tuku ke langilangiʻia ʻa e ʻAfiona. Tuku ke hoko ʻene moʻui ko e foʻi koula. Ke hā ʻa Kalaisi ʻi heʻene moʻui ʻEiki. Pea ʻoku mau tui ko e finangalo ia ʻa hoʻo ʻAfio ʻEiki. Mau fakamālō atu ki hoʻo ʻAfio, koeʻuhi ko e ʻaho ko eni ʻEiki. Ke toe fakatahataha kimautolu ʻa hoʻo siasi he ʻaho ko eni ʻEiki. Pea ʻoku mau ongoʻi ʻoku fonu homau loto he fiefia, he tauhi pea mo e ʻofa ʻoku fai ʻe he ʻAfiona maʻa kimautolu. Fakangalo siʻemau lotu, homau Tuʻi Tupou Ono pea pehē ki he Taʻahine Kuini Nanasipauʻu. Pea pehē ki he Fale ʻo Haʻa Moheofo. Fakangalo siʻemau lotu e Palēmia, pea mo e kau minisitā ʻo e Kalauni. Fakangalo siʻemau lotu e kau taki lotu faka-Kalisitiane kotoa pē homau kiʻi fonua Tonga. Pea pehē ʻOtua ki he kakai homau kiʻi puleʻanga. Mau momoi ʻo tuku kakato homau kiʻi fonua ki he ʻAfiona. Fakangalo ʻOtua e fonua ni. Ke fakaʻatā ke mau ō mai ʻo nofo he fonua ni ʻEiki. ʻOku mau hapai ʻo tuku kakato hake ʻEiki. Neongo naʻe fai e fili he ʻaho ʻaneafi, ka ʻoku mau lotu pē ʻo tuku kakato ha tokotaha totonu ke ne hanga ʻo taki ʻa e fonua ni ʻEiki. Ha taki ʻoku ʻapasia pea ʻofa moʻoni ki he ʻAfiona ʻe ʻOtua Māfimafi. Fakangalo e kau Kalisitiane ʻo e fonua ni. ʻOku mau lotu pē ʻo tuku kakato ki hoʻo ʻAfio ʻEiki. Fakangalo siʻemau lotu e tangataʻeiki palesiteni leʻoleʻo e Siasi Tōkaikolo ʻia Kalaisi, Faʻapuiaki Tatafu, pehē ki hono hoa pea mo hono fale, Mau lotu ʻo toe momoi hoʻo sevāniti. Tuku kakato ki he ʻAfiona. Koeʻuhi ko e fatongia ʻoku ui kiate ia ʻe ʻOtua. Fakamālō ʻOtua Sekelitali Lahi, Siaosi Pita Kava, pehē ki he Tokoni Sekelitali, Pouli Vaki, pea pehē pē ʻOtua ki he kau faifekau sea kotoa ʻo e ngaahi taiosisi. Mau tui, mau kaungā ʻinasi kotoa pē he tāpuaki, pea mo e fakakoloa ʻo e ʻaho ko eni, fakamanatua ʻemau fānau ʻe ʻOtua. Pea ʻoku mau fakafetaʻi lahi ki he ʻAfiona. Mau hanga hake ki hoʻo ʻAfio, fakamālō ʻOtua e faifekau sea e vāhenga fonua, mau tuku kakato hoʻo sevāniti, Faifekau ʻOtuhiva Maʻa Papalangi, pea mo e taki ʻoku fai, mau kole pē ke ha ivi mo ha kelesi ʻoku lahi, fonu ʻaki ʻene moʻui koeʻuhi ko e fatongia pea mo e ngāue ʻoku ui kiate ia. Siʻono hoa Valeti pea mo e fāmili. Fakamālō ʻOtua e faifekau sea vāhenga fonua Vavaʻu ʻoku mau ʻi heni. Mau toe momoi ʻo tuku kakato ki he ʻAfiona, pehē ki hono hoa. Mau fakafetaʻi lahi he taimi ke fakaʻatā ke mau feohi ai heni ʻEiki. Fakamālō Sekelitali Lahi ʻo e Siasi, Vahefonua, Scott Latu, pea pehē kia Kalolina mo hona fāmili. Fakamālō ʻOtua e toenga e kau faifekau, Viliami Tauʻatāina, Faifekau Soni Tupoufonua, pehē pē ʻOtua kia Faifekau ʻAmanaki, Faifekau Sione Vahaʻi, mau fakafetaʻi lahi ki hoʻo ʻAfio ʻEiki. Fakamālō e faifekau ʻo e potungāue ni ʻe ʻOtua, Faifekau Sesimoni Kafa, pehē ki hono tokoni, Faifekau Akoako, Sosaia Fifita ʻe ʻOtua. Mau fakafetaʻi lahi ki he ʻAfiona, tuʻu ʻoku na fai, mau tui ʻe ʻikai ko ha ngāue faingofua hono tokangaʻi ʻemau fānau ʻEiki. ʻOku mau kei kole pē ʻa e ivi pea mo e mālohi, pea mo e kelesi ʻa e ʻAfiona ʻe fakafonu ʻaki ʻena moʻui, koeʻuhi ko e fatongia kuo ui ki ai ʻe he ʻAfiona. Fakamālō e taki ʻa e Potungāue Talavou, ʻEseta, pea mo e toenga ʻemau fānau ʻEiki. ʻOku mau punou ʻi ho ʻao ʻEiki, ʻo toe hanga pē ki he ʻAfiona ʻEiki. Mau fakaʻamu ʻEiki, homau koloa mo homau tāpuaki he ʻaho ko eni. Teu ʻaki he Laumālie ʻo ho sevāniti. Ka ko e folofola, tuku ke mau fakaava kakato homau loto ʻEiki. Hangē ko e tala ʻoku fai ʻe Sēmisi, ʻoua naʻa mau hoko ko ha kau fanongo pē, ka mau hoko ko ha kakai ʻoku mau fakaava kakato homau loto, pea mau tali hoʻo folofola ki heʻemau moʻui ʻEiki. ʻOtua, mau fakafetaʻi lahi atu ki he ʻAfiona. Fakamālō ʻOtua siʻi kau faingataʻaʻia fakasino. Fakamālō ʻOtua ʻemau fānau he fale pōpula, pea mo e ngaahi kaveinga kotoa pē ʻoku mau lotua mo hūfia. ʻOku mau momoi ʻo tuku kakato ki he ʻAfiona. Mau fakaafeʻi ho Laumālie Māʻoniʻoni ke toe fakatau malingi mai hoʻo sevāniti. Ne tuʻu he ʻaho ko eni ko e fakafofonga, ka tuku ke lea ʻo e Laumālie ʻo e ʻAfiona ʻi hoʻo folofola, ʻi hoʻo siasi pea mo ʻemau fānau ʻEiki. Pea ʻoku mau fakafetaʻi lahi ki he ʻAfiona. Mau fakafoki hake lāngilangi pea mo e kolōlia ke ʻoʻou ia. ʻAfio mai ā ko homau ʻOtua, ka mau nofo atu ko hoʻo fānau. Ko ʻemau lotu ia mo ʻemau fakafetaʻi lahi, mo ʻemau fakamālō, mau fai kotoa ho huafa ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, ka ko koe pē homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻOku ou kole fakamolemole, tomuʻa tuku ha fakatapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua Māfimafi, he feohi ʻoku tau fai he ʻaho ko eni. Fakatapu ki he Sea, pea u fakatapu ki he Siasi hono kotoa. ʻAtā muʻa ke u toe fakahoko atu ʻetau polokalama ʻi he ʻaho ko eni. Fakamanatu ʻetau fānau toʻutupu. ʻAi pē kiʻi liliu siʻi ʻetau polokalama he ʻaho ko eni. Koeʻuhi ko e kulupu ʻoku ʻikai ke ʻi ai hanau hiva fakavahaʻa lēsoni. Hili pē ko eni ʻoku lau atu ʻe he fānau e lēsoni ʻuluaki. Lēsoni ʻuluaki, Saame 119. Hili e ʻosi ko hono lau atu e Saame 119, hiva leva e ʻOfa. Hiva e ʻOfa pea mo Fetuʻu Pau, pea mo Fatuʻamelie, hiva e ongo kulupu ʻe ua ko ia. Tau hoko leva ki he lēsoni hono ua, Koheleti vahe 12, ʻa ia veesi 1 ki he 14. Hili ko e lēsoni hono ua, hiva leva ʻa Fetuʻu Pongipongi pea mo e Tui. Hili ko ia tau hoko ki he lēsoni hono tolu, ʻUluaki Tīmote vahe 4, veesi 12 ki he 16. Hili e lēsoni ko ia hiva e Kāleli. ʻOku ʻi ai pē hiva e Kāleli, maʻu pē Kāleli? ʻIo. Tō atu. Hili pē ko e lēsoni hono tolu, hiva leva e Kāleli. Tau hoko leva ki he lēsoni hono fā. Lēsoni hono fā. ʻA ia ko Sione vahe 6 ia veesi 5 ki he 11. Hili e lēsoni hono fā, kole leva ki he punake, fakamolemole, hua mai ʻetau hiva ke tānaki ʻetau meʻaʻofa. Hili ko e tāpuaki e meʻaʻofa, tau himi ua leva. Hili ko e himi ua, tau tuku leva e faingamālie ki heʻene sevāniti, pea mo e folofola ʻoku teuteu ʻe he ʻEiki hono Laumālie he ʻaho ko eni. Pea tau toki himi tuku leva. Mālō. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, and happy blessed Youth Sunday to the youth family of 2022. God is good. And all the time. Amen. Ko e lēsoni ʻuluaki ʻe lau maʻa kitautolu he ʻaho ko eni, ʻoku toʻo ia mei he tohi Saame 119, hono vahe, veesi 9 ki he 16. Saame 119, veesi 9 ki he 16. ʻE fakamaʻa ʻe ha talavou hono hala ʻi he hā, heʻene tauhi ia ke hoa mo hoʻo folofola. Kuo u haʻao kiate koe ʻaki hoku loto kotoa, ʻoua naʻa ke tuku ke u hē mei hoʻo ngaahi tuʻutuʻuni na. Kuo u fufū hoʻo lea ʻi hoku loto ē, koeʻuhi ke ʻoua naʻa ku hia kiate koe. Ko e fakamālōʻia ʻa e ʻAfiona, Sihova, ako kiate au hoʻo ngaahi fekau na. Kuo u ʻaʻau ʻaki hoku ngutu ni ʻa e ngaahi kupuʻi konisitūtone naʻa ke puaki. Kuo u hakahaka ʻi he ʻalunga ʻo hoʻo ngaahi fakamoʻoni ʻo tatau mo ʻete maʻu ha koloa lahi. Te u fakalaulauloto ki hoʻo ngaahi fekau na, pea te u tokangaʻi ho ngaahi hala. Te u fakafiefia ʻi hoʻo ngaahi fekau na, ʻe ʻikai ngalo ho folofola. Ko e ngataʻanga ia ʻo e ʻuluaki lēsoni maʻa kitautolu he ʻaho ni. Kole ke tau hoko atu leva ki heʻetau hio fakavā lēsoni. Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki. ʻOku ou kole ke tau toe fai ha pasipasi ki he hiva ʻoku fai he kulupu ʻa e ʻOfa, ko e ngaahi talavou ʻa e ʻOfa. Naʻe ngalo, ka kole fakamolemole pē, naʻe ngalo pē ke u fakahoko atu ʻanenai. ʻOku ʻi ai e kaveinga pea mo e taumuʻa naʻe fai ki ai e faʻu e ngaahi hiva fakalēsoni ko e ʻaho ni. Ko e tuʻutuʻuni ko e faʻu ia ki he coronavirus. Pea mou fanongo pē kuo ʻosi hivaʻi ia he ʻOfa. Te tau fanongo leva he kulupu ʻa Fetuʻu Pongipongi. Te nau ʻisa, kātaki fakamolemole, Fatuamelie. Ko e kulupu ʻe mālie ʻenau hiva, te nau toe hiva pē ʻanai holo. Ko e kulupu ko ē ke paasi ngata pē heni. Fakalotu ni. ʻOsi mahino eni ko e kulupu ʻe taha hiva he holo. mei he maka. ʻĒmeni. Ko e ngaahi fakaʻilonga, ala heʻene folofola, tuʻu ke maʻu ʻe hoku leivana. Mālō, fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki, hiva mālie ʻoku tau fanongo ki ai. Meimei ua eni taimi ni ʻe hiva ʻanai. ʻOku ou kole ke tau toe fai ha pasipasi fakafetaʻi ki he ʻEiki, hiva mālie ʻoku tau fanongo ʻoku fai ʻe Fakatuʻamelie. Tau hoko atu ki he lēsoni hono ua. Ko e lēsoni hono ua, ko e lēsoni hono ua, tau malanga he ʻaho ni, te mau lau atu ʻa Koheleti vahe 12, veesi ʻuluaki ki he 14. Koheleti vahe 12, veesi ʻuluaki ki he 14. Tama, ke ke fiefiaʻi ho toki tupu, pea fakafiefiaʻi koe ho loto ʻi ho taimi talavou. Pea ke fou ʻi he ngaahi hala ʻoku sio ki ai ho loto, pea ʻi he ngaahi meʻa ʻoku sio ki ai ho mata. Ka ke ʻilo, ʻe fakahopo koe ʻe ʻElohimi ki he fakamaau, koeʻuhi ko e ngaahi meʻa ko ia. Pea huʻi ʻa e hohaʻa mei ho loto, pea ʻave ʻa e kovi mei ho kakano. He ko e siʻi mo e fatu tangata ko e muna pē. Pea manatu ki he ʻAfifio naʻe ngaohi koe, lolotonga hoʻo talavou. Teʻeki ke hoko ʻa e ngaahi ʻaho kovi, teʻeki aʻu mai ʻa e ngaahi taʻu, ʻa ia te ke pehē ai, ʻoku ʻikai vovo ha meʻa kiate au. Teʻeki ke nenefu ʻa e laʻā, mo e maama, mo e māhina, mo e ngaahi fetuʻu. Pea foki ʻa e ngaahi ʻao hili ʻa e ʻuha, ʻa e ʻaho ʻe tētē ai ʻa e kau tauhi fale, pea fehāpekaki ʻa e tuʻunga tangata mālohi, pea tuku ʻa e ngāue ʻa e kau momosi ko ʻenau tokosiʻi. Pea nenefu ʻa e kau sio ʻi he tupa, pea songo ʻa e ongo lau matapā ki hala, ʻi he muhumuhu pē ʻa e fale momosi. Pea te ne tuʻu hake he kio ʻa e fuleheu, pea ko e kau taʻahine hiva ʻe olo lalo. ʻOku nau manavahē foki ki he meʻa ʻoku māʻolunga, pea ʻoku ʻi hala na ha koto fakailifia. Pea ʻoku tangitangi ʻa e ʻalamoni, pea ʻoku hoko ʻa e heʻe ko e kaveinga. Pea ʻikai kei mavivi ʻa e ʻakau oʻi, he ʻoku fononga ʻa e tangata ki hono fale tupuʻa. Pea ʻoku feʻaluʻaki ʻa e kau tangi ʻi hala. Teʻeki vete ʻa e filo siliva, mo e foaʻi ʻa e ipu koula. Pea maumau ʻa e sia ʻi he fauniteni, mo laiki ʻa e saliote fusi ʻi vaikeli. Pea foki e efu ki he kelekele, ʻo hangē ko ʻene ʻi ai muʻa. Pea foki ʻa e laumālie kia ʻElohimi, ʻa ia naʻa ne tuku mai ia. Muna ʻo e muna. Ko e lea ia ʻa Koheleti, ko e muna ʻa e meʻa kotoa pē. ʻOku toe pē ke fakahā ko e poto ʻa Koheleti. Ko ia naʻa ne kei fai atu ʻene ako ʻa e kakai ʻi he ʻilo meʻa, ʻo ne fifili mo fakatotolo meʻa. Naʻa ne faʻu ha ngaahi palōvepi lahi. Naʻe haʻao ʻe Koheleti ke maʻu ha ngaahi lea vovo mo e meʻa kuo tohi totonu, ko e ngaahi lea ʻe ala falala ki ai. Ko e ngaahi lea kau poto ʻoku hangē ia ko ni tao fakatekapulu, pea ko e ngaahi meʻa pehē ʻoku kau ʻi ha kaunga ʻoku hangē ko ni faʻo. Pea ka hā meʻa atu, tama kau faleʻi koe, ʻoku ʻikai hano ngataʻanga ʻo e faʻu tohi ke lahi. Pea ko e faʻa lautohi ko e meʻa fakaongosia kakano. Ko e ngataʻanga eni ʻo e meʻa kuo ʻaʻau hono kotoa. Ke ke ʻapasia kia ʻElohimi, ʻo tauhi ʻene ngaahi fekau, he ko e kotoa ʻo e tangata ia. He ʻe ʻomi ʻe ʻElohimi ʻa e ngāue kotoa ki he fakamaau, kae ʻumaʻā ʻa e meʻa kotoa ʻoku fūfū, pe ʻoku lelei ia pe kovi. Ko e ngataʻanga eni ʻo e lēsoni ua. Mālō. Tau hoko atu leva ki he hiva ʻa Fetuʻu Pongipongi pea mo e Tui. Hili hiva Fetuʻu Pongipongi, hiva pea mo e Tui. ʻOlo ke tau pasipasiʻi mai e Potungāue Talavou ʻa Fetuʻu Pongipongi. Pau mālie e tuʻu ʻa e hiva, ē. Sione vahe 16, veesi 33. Ko e ngaahi meʻa ni kuo u tala kiate kimoutolu, koeʻuhi ke mou maʻu ʻiate au ha fiemālie. ʻI māmani mou maʻu fakamamahi, ka mou loto toʻa pē, kuo ikuna ʻe au ʻa māmani. Loma vahe 8, veesi 35. Ko hai tū ha taha te ne motuʻi kitautolu mei he ʻofa ʻa Kalaisi? ʻA mamahi, ʻa faingataʻa, ʻa fakatanga, ʻa honge, ʻa takapē, ʻa tuʻutāmaki, ʻa heletā, ʻo. ʻOku vave ʻeku ʻalu atu, kuo ke maʻu ʻa e meʻa ʻoku ke maʻu, ke ʻoua naʻa toʻo ho kalauni ʻe ha taha kehe. Fakamālō e kulupu Fetuʻu Pongipongi. Kole ke tau toe fai ha pasipasi ki he hiva mālie ʻoku tau fanongo ki ai. Tonu e hiva Fetuʻu Pongipongi ke ke fanongo ha leʻo line ʻoku hiva. Tonu ʻenau hiva. Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki. Tau fanongo leva ki he hiva ʻa e tui. Ko e malu muʻa ʻa e fili, ngaahi mahaki, ʻene tāmate kakai. Ko e malu muʻa ʻa e fili, ngaahi mahaki, ʻene tāmate kakai. ʻIkai ngalo e moʻui, faingataʻaʻia, sino mo e ʻatamai. Sio fakamamaʻu ki he kolosi, lotuʻi laumālie. ʻIkai ngalo e moʻui, faingataʻaʻia, sino mo e ʻatamai. Sio fakamamaʻu ki he kolosi, lotuʻi laumālie mo moʻoni. Kapasa, folau, fakahā. ʻIkai ngalo e moʻui, faingataʻaʻia, sino mo e ʻatamai. Sio fakamamaʻu ʻi he kolosi, lotuʻi laumālie. ʻIkai ngalo e moʻui, faingataʻaʻia, sino mo e ʻatamai. Sio fakamamaʻu ʻi he kolosi, lotuʻi laumālie mo moʻoni. Kapasa, fakahāʻanga. Mālō, fakamālō e kulupu ʻa e Tui. Hiva mālie ʻoku tau fanongo ki ai. ʻOku ou kole ke tau toe fai ha hiva, tau toe fai ha pasipasi. Fakafetaʻi. Koeʻuhi ko e hiva mālie ʻoku tau fanongo ki ai. Tau hoko leva ki he lēsoni hono ua, teuteu mai leva Kāleli. Ko e lēsoni hono tolu ʻe lau maʻa kitautolu mei he folofola ʻa e ʻOtua he pongipongi ni, ʻoku hā ia ʻia ʻUluaki Tīmote, vahe 4, veesi 12 ki he 16. ʻA ia te u lau atu mei he veesi 12 ki he veesi 14. ʻOua naʻa tuku ke fakasīkakaʻi koe ʻe ha taha ko hoʻo talavou. Kaekehe, ke ke hoko ko e tokotaha ke faʻifaʻitaki ki ai ʻe he kakai lotu, ʻi he lea, ʻi he ʻulungaanga, ʻi he ʻofa, ʻi he tui, ʻi he angamaʻa. Nofo ki he lau lēsoni, mo e fai ha tokoni, mo e faiako, kae ʻoua ke u ʻalu atu. ʻOua naʻa ke tuku noa pē ʻa e mafai ʻoku ʻiate koe, ʻa ia naʻe foaki kiate koe ʻi he palōfisai mo e hilifaki nima ʻe he kau faifekau. Veesi 15 ki he 16. Ke ke mamafa ki he ngaahi meʻa ko ia, ke ke ngāue ki he meʻa ko ia. Koeʻuhi ke hā ki he kakai kotoa hoʻo laka ki muʻa. Ka malama kiate koe ʻa e meʻa ʻoku ke ako ʻaki, ke ke nofo ʻaki fai ʻa e ongo meʻa ko ia. He ʻi hoʻo fai pehē, te ke fakamoʻui koe mo kinautolu foaki ʻoku fanongo kiate koe. Ko e ngataʻanga ia e lēsoni hono tolu maʻa kitautolu he pongipongi ni. Mālō. Tau fanongo leva ki he hiva Kāleli. feituʻu ena lata ki ai ʻEiki, Kāleli. Melino mo e taʻa ke fisifisimuʻa, finangalo tapu ia hotau ʻOtua. Ke fakalekesi ʻi lata pea mo tuʻa, ʻa e moʻui lata lunga ʻa e ʻOtua. Taha muʻa mo ia ʻi heʻene ʻofa, ko e melinoʻanga ia hotau fonua. Ke fakamaʻunga ki he moʻui taʻengata, hala folauʻanga tangata. Mālō, fakamālō ki he Kāleli, hiva ʻoku tau fanongo ki ai. ʻOku ou kole ke tau toe fakapasipasi. Fakafetaʻi ki he ʻEiki he lava hiva Kāleli ʻoku tau fanongo ki ai. Tau hoko atu leva ki he lēsoni ʻoku hoko. Lēsoni fakaʻosi ʻe lau maʻa kitautolu ʻi he hoʻatā ni. Toʻo ia mei he Kosipeli ʻi hono tohi ʻe Sione, 6 e vahe, 5 e veesi ki hono 11. ʻA ia te u kamata lau mei he 5. mo e 6. Toe hanga hake ai ʻa Sīsū ʻo ne vakai, tā ko e fuʻu kakai ena ʻoku haʻu kiate ia. Pea ne pehē kia Filipe, Te tau fakatau mei fē ha mā mo kai ʻa e kakai na? Ka ko ʻene lea pehē, ko ʻene ʻahiʻahiʻi ia, he naʻe meaʻi ʻe heʻene ʻAfio ʻa e meʻa ʻoku ne ʻamanaki fai. Veesi 8 mo e 9. Pea tali ʻe Filipe ki ai, Neongo ʻe 600 tēnali ha mā, ka ʻikai feʻunga ke nau takitaha toʻo ha meʻa siʻi. Pea lea kiate ia ha tokotaha ʻo ʻene kau ako, ko ʻAnitelū, ko e tokoua ʻo Saimone Pita, ʻo pehē. Te u hoko atu mei he veesi 9 ki he 11, ʻa ia ʻoku pehē hono fakalea. ʻOku ʻi ai ha tamasiʻi ʻi heni, ʻoku ne maʻu ha foʻi mā paʻale ʻe nima, mo ha mataʻi ika ʻe ua. Ka ko e hā ʻa e meʻa ko ia ki ha tokolahi pehē? Pea meʻa mai ʻa Sīsū, Fekau ke tākoto ʻa e kakai. Pea naʻe musie ia ʻa e potu ko ia, ko ia naʻe tākoto ai ʻa e kau tangata. Naʻe feʻunga nai hono lau mo toko 5000. Pea toʻo ai ʻe Sīsū ʻa e ngaahi foʻi mā, pea ne fai ha fakafetaʻi, ʻo ne toki tufa kiate kinautolu ʻoku tākoto. Pea pehē foki mo ʻene ʻatu mei he ongo ika, ʻo fai pē ki heʻenau tangi. Ko e ngataʻanga ia ʻo e lēsoni hono fā ʻoku lau maʻa kitautolu he pongipongi ni. ʻĒmeni. Mālō, ʻoku ou kole fakamolemole ki he punake, kātaki ʻo hua mai ʻetau hiva, pea tānaki mai ʻetau meʻaʻofa. Teʻeki ke fai ʻetau lotu, ʻoku ou loto pē ke u toe fakamanatu e meʻa ko eni. Naʻa mau ʻi hē, naʻe fakamanatu ʻe he sea ki he fānau ʻa Haʻamouli, talamai fānau ʻio. Ko e fakatokangaʻi, tokotaha pē ngaahi talavou ʻoku ngāue, ka ʻoku lī e koini. Ko e meʻa ʻoku fakatokanga ko ē ki ai ʻa e faifekau sea. Pea mo e ʻoua te ke fai kākā. Ke vahe 1000 tupu, ka ke lī e koini he lī paʻanga. ʻOku ou tui ʻoku ʻikai ke sai. Ko e kamata eni ʻetau ako ngāue, talavou pea mo e finemui. Fai moʻoni hoʻo ngāue ki he ʻEiki. ʻIkai ke sio ha taha ki he meʻa ʻoku lī, ʻafio mai ʻOtua he meʻa ʻoku ke lī. ʻOku ou tuʻu pē heni ʻo sio atu pē ki he lī paʻanga. ʻOua toe lī ha koini ha lī paʻanga eni. Ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, ʻoku mau toe punou ʻi ho ʻao, fonu homau loto he fiefia. ʻEmau ʻilo ko e ʻOtua fai meʻa lelei ʻa e ʻAfiona maʻa kimautolu. ʻIkai ke mau lava ke mau ala fakatataua ʻa e ʻofa ʻa e ʻAfiona. Ko e kiʻi sēniti ʻoku mau foaki, ʻikai ke kākākunga ia pea mo e foaki naʻe fai ʻe he ʻAfiona fakafou mai ho ʻAlo. ʻOku mau kole fakamolemole ki he ʻAfiona. Mau tui, ko e sēniti ʻoku mau foaki, ʻaonga ia ki he ngāue sino hā mai ʻo e ʻAfiona ko e siasi ʻEiki. Tokoni ki he ngaahi meʻa ke totongi, totongi ki he ngaahi ngāue ʻa e siasi ke fai. Pea ʻoku mau fakafetaʻi lahi ki he ʻAfiona, ko e konga pē eni e sēniti ʻoku ke hanga ʻo fakaʻatā kiate kimautolu mo homau ngaahi fāmili, mau toe foaki pē ha konga ʻEiki. Hā pē ha meʻa te mau fai, mau fai pē ke langilangiʻia ʻa e ʻAfiona. Mau tui ʻoku mau lī ʻemau meʻaʻofa ki he tangai, ʻikai ke ha taha ia ʻe sio mai. ʻI he taimi lahi ʻoku mau fai kākā. Mau ala fakateka e silini ko ē ʻoku lahi kae toʻo hake sēniti siʻisiʻi ʻo lī. ʻIkai ke finangalo ki ai ʻa e ʻAfiona. Mahuʻinga ʻaupito ʻemau fai moʻoni he ʻao ʻo e ʻAfiona, ʻe ʻOtua Māfimafi. Ko ʻemau lea ka ko e kakai tōnounou kimautolu ʻEiki he fononga. Tāpuakiʻi ʻaki ʻemau fānau ʻEiki, mo honau ʻaho he ʻaho ko eni. Kamata eni ʻenau akoako laka he moʻui, mo e fua e ngaahi fatongia. Mahuʻinga ʻaupito, ʻaupito, ke nau fai moʻoni ʻe ʻOtua. Nau hoko ʻenau ngaahi moʻui ko ha tā sīpinga lelei he fononga ʻoku mau fai. Tāpuekina ʻa e ngaahi nima kuo foaki ʻi he ʻaho ko eni ʻEiki. Toe fakafonu ʻenau ngaahi ʻaiʻanga meʻa. Toe fakamonūʻiaʻi kimautolu ʻEiki. Hokohoko atu ʻemau ngāue. ʻOua naʻa mau fiu he fai lelei ha taimi ʻe ʻOtua. Ko ʻemau lotu ia mo ʻemau fakafetaʻi lahi mo ʻemau fakamālō. Mau fai kotoa ho huafa ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi. Ka ko koe pē homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Kole ke tau hoko atu ki he himi ua. Ko e himi hono ua te tau hiva ai, ko e 427 ʻo e himi, 427. Fakamolemole ka mou meʻa hake ke tau hiva. Ngāue tangata ngāue, he ʻoku haʻu ʻa e pō, ʻoua ʻe fakahau ē, ʻoua ʻe mālōlō, oʻi pē tama oʻi, hanga ʻo ngāue leva, ʻā pē kei pongipongi, ʻoua ʻe moʻumohea. Ngoue ho ʻapi muʻa, ʻai ke maʻalaʻala, tō pē ʻakau ʻe fua, tā he talatala, he ko e faitō taʻu ē ki he ʻamui atu, ʻikai ha toe ngāue ʻo ka tā ʻa e tapu. Veesi 3. Fai pē, tangata fai pē, ʻofa ho kaungāʻapi, siʻono laumālie, hono ʻatamai, ʻoua ʻe faifaimālie he feʻungaʻaki, he ko e taimi siʻi pē, pea ngata ai. Veesi 4. Fai pē tangata, fai pē, ʻoua ʻe feingofua, ngāue he ngāue vaine, ngāue he ʻOtua, kātaki he pupuha, fua he faingataʻa, he ʻoku toe houa, pea toe laʻā. Veesi fakaʻosi. Sio tangata sio, he ʻamui atu ʻa e meʻa teʻeki ke ʻilo, ʻo ka tā e tapu. Sio he fuʻu totongi, sio he mālōlō, ʻoi tangata ʻoi, ʻoku haʻu ʻa e pō. Tapu ki he ʻafio ʻa e Taʻehāmai. ʻOtua ko e Tamai, ʻOtua ko e ʻAlo, ʻOtua ko e Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e tolu ka ko e taha pē. Tapu kia Kingi Tupou Ono. Kuini Fehuhu ʻo e ʻOtu Tonga, Kuini Nanasipauʻu. Pehē ki hona fale. Tapu atu ki he Pilinisi Kalauni, Pilinisi ʻUlukālala Tukuʻaho mo hono fale. Tapu atu ki he Talafekau Lahi ʻo Tonga, Pilinisesi Lātūfuipeka Tukuʻaho. Tapu atu kia Houʻeiki kātoa ʻi Fetuʻupongipongi, pehē ki Haʻa Matāpule. Tapu atu ki he Tangataʻeiki Palesiteni ʻo e Siasi, Faifekau Siosaia Fāpuiaki Tatafu, pehē ki hono fāmili. Tapu atu ki he Sekelitali Lahi ʻo e Siasi, Faifekau Siaosi Kava, mo hono fāmili. Fakatapu foki ki he Tokoni Sekelitali Lahi ʻo e Siasi, Faifekau Siosifa Poulivaki, mo hono fāmili. Tau atu ki he Tangataʻeiki Faifekau Sea, Vahefonua Fonua Vavaʻu. Faifekau Viliami Patelisi Maʻapapālangi. Pehē foki ki he kau faifekau sea kotoa ngaahi taiosisi. ʻOatu e fakatapu ki he Sekelitali Vahefonua, Faifekau Scott Lātū, mo e fāmili. Tau atu foki ki he Talēkita, Faifekau Penihala, pea kau faifekau, mo e ngaahi fāmili hono kotoa. ʻOatu e fakatapu ki he hoa ko ia ʻo e Palesiteni Mālōlō, Tilesa Kolo. Fakatapu foki ki he kau tangataʻeiki tīkoni, mo e ngaahi fāmili. Pehē foki ki he kau malanga, kau fefine akonaki. Tapu atu kia Luseane Lanivia mo Fai Fale Fafine. Pehē foki kia Simeone Leveni, Fai Fale Tangata. ʻOatu e fakatapu ki he Talēkita, faifekau ʻo e Potungāue Talavou, akoako faifekau, pehē ki heʻetau fānau. Kau talavou pea mo e kau finemui, moutolu he ʻaho ko eni. Fakatapu foki ki he kau hivaʻiki, Palesiteni pea kau hiva ko ia ʻa e Kāleli, tau kau fakataha. Tau atu ki he faifekau, Siaosi Moifou. Mōsese Vaea, Nanise, tau kau fakataha. Tau atu kia Paula Moimoi. Pehē ki hoʻo ʻofaʻanga, tau kau fakataha ʻi heni. Ke fakahoko e polokalama ko eni ʻi he ope. ʻOatu e fakatapu ki he kau taki lotu kotoa pē ʻoku mou meʻa mai he ope. Pehē ki he kāinga kotoa pē ʻoku tau kau fakataha. He ua lolo he ʻapi ko Fetuʻupongipongi, he Sāpate mahuʻinga ko eni. Finangalo e ʻOtua ke fakamamafaʻi ai, pea fakaʻilongaʻi, pea fakamanatu ʻa e mahuʻinga ʻo e toʻutupu. Pea ʻoatu e fakatapu ki he tuʻunga kotoa pē ʻoku totonu ke fakatapua. Pea mei muʻa ni, tuku muʻa ha faingamālie ki he motuʻa ni ke fakahoko ʻa e malanga ʻo e ʻaho ko eni. ʻOku ou fakamālō ki he ʻOtua. ʻOku ou fakamālō foki koeʻuhi ko e ngāue ʻa e talēkita. Fakakoloa ki he ʻaho ko eni. ʻOku ou fiefia lahi ki he ʻEiki. Ko e ʻaho ko eni ʻoku tau fakamanatu, pea tau fakaʻilongaʻi, pea fakamamafaʻi ʻa e mahuʻinga ʻo e toʻutupu. ʻOku tau ʻi he māhina ʻo e fāmili, Ko e makeheʻanga ia hotau fonua Tonga. Pea neongo ʻoku tau ʻalu he ngaahi fonua muli, ka ʻoku tau toʻotoʻo pē ʻa e koloa ko ia. Ke fakamahuʻingaʻi, pea fakaʻilongaʻi ʻa e mahuʻinga ʻo e fāmili. Naʻa tau fononga mai he ʻaho ʻetau fānau. Tau hoko mai ki he fakamamafaʻi e Sāpate ʻo e ngaahi faʻē. Tau aʻu mai ki he Sāpate ʻo e ngaahi tamai. ʻAho ni, ko ʻetau toʻutupu. Kakato ʻa e fāmili. He ko e fokotuʻutuʻu pē ia ʻa e ʻOtua. Pea mei he kilukilua. Pea ko e fāmili ke ʻi he ʻEiki pē. Ko e veesi tō e ʻaho ko eni, ke fai mei ai ha malanga ʻaho ko eni. ʻOku hā ia ʻi he Saame 119 ngaahi Saame. Ko e veesi ko ia hono 9 mo e veesi hono 10. Ko e veesi ko hono 11 ʻoku pehē hono fakalea: ʻE fakamaʻa ʻe ha talavou hono hala ʻi he hā? Ke ne tauhi ia ke hoa mo hoʻo folofola. Kuo u fufū hoʻo lea ʻi hoku loto ē, koeʻuhi ke ʻoua naʻa ku hia kiate koe. ʻUluaki Tīmote vahe 4, pea ko e veesi ko ia hono 12, ʻoku ʻi ai ʻa e lea ko eni: ʻOua naʻa tuku ke fakasīkakai koe ʻe ha taha ko hoʻo talavou. Kaekehe, ke ke hoko ko e tokotaha ke faʻifaʻitaki ki ai ʻe he kakai lotu, ʻi he lea, ʻi he ʻulungaanga, ʻi he ʻofa, ʻi he tui, ʻi he angamaʻa. Pehē ʻe Koheleti vahe 12, pea ko e veesi 11: Ko e ngataʻanga eni ʻo e meʻa kuo u aʻau hono kotoa, ke ʻapasia kia ʻElohimi, ʻo tauhi ʻene ngaahi fekau. He ko e kotoa ʻo e tangata ia. ʻI Filipai vahe 2 pea ko e veesi 5: ʻIo, ke ʻiate kimoutolu ʻa e loto pehē, ʻa ia naʻe ʻia Kalaisi Sīsū foki. Lau lēsoni fakaʻosi ʻa Sione, 6 ʻo e vahe, 9 ʻo e konga, ʻoku pehē hono fakalea: ʻOku ʻi ai ha tamasiʻi ʻi heni, ʻoku ne maʻu ha foʻi mā paʻale ʻe nima, mo ha mataʻi ika ʻe ua. Ka ko e hā ʻa e meʻa ko ia ki ha tokolahi pehē? Kaveinga malanga ʻaho ko eni, kaveinga fakalūkufua ʻoku pehē mai, ko e toʻutupu maʻa e ʻEiki. Ko e toʻutupu maʻa e ʻEiki. ʻI ai kaveinga poupou. Talavou mo e finemui. Mou ʻai pē ʻa e loto naʻe ʻia Kalaisi Sīsū. Talavou mo e finemui. Mou ʻai pē ʻa e loto naʻe ʻia Kalaisi Sīsū. Ko e loto pē ia ʻoku mahuʻinga taha. Ko e loto pē ia ʻoku māʻolunga taha. Ko e loto pē ia ʻoku lelei taha, ʻoku fakaʻofoʻofa taha. Ko e loto pē ia ʻoku hōifua ki ai e ʻOtua. Talaange ʻe Sīsū, Tama, foaki mai ho loto. Ko e loto, ko ia ʻoku pule, pea ʻoku fai tuʻutuʻuni ʻi he moʻui ʻa e tangata, pea mo e fefine kotoa pē. Tamasiʻi ʻi Potungāue Talavou, taʻahine, ko ho loto ʻoku fai tuʻutuʻuni. Ko e fakaʻānaua ʻo e ʻaho ko eni pea mei he siasi, mou ʻai pē muʻa ʻa e loto, ko e loto pē naʻe ʻia Kalaisi Sīsū. Ko e loto pē naʻe ʻia Kalaisi Sīsū. Ko e ʻaho ko eni, tau nofo pea tau fakakaukau he anga ʻo e fokotuʻutuʻu ʻa e ʻOtua ki he fāmili. Pea ne hanga ʻo fakamahuʻingaʻia ʻa e kotoa e tapa ʻo e fāmili, ʻi he tamai, ʻi he faʻē, ʻi he fānau, ʻi he toʻutupu. Ko e ʻaho ko eni ʻoku tau ʻi heni ke fakamamafaʻi ʻa e mahuʻinga ʻo e toʻutupu. ʻOku mahuʻinga ʻaupito, ʻaupito ʻa e toʻutupu. Ko e hā ʻoku mahuʻinga ai ʻa e toʻutupu? Ko koe taʻahine mo e tamasiʻi, ʻe ʻi ai ʻa e ʻaho te ke hoko ai ko e husepāniti pea mo e uaifi. ʻE ʻaho te ke hoko ai ko e tamai pe ko e faʻē. ʻE ʻomi ai ʻa e fānau, koeʻuhi pē ko e fāmili. Naʻa ke tupu he ongo mātuʻa, pea naʻe ʻi ai pea mo e fānau, naʻa ke ʻi ai, ko e mēmipa koe. ʻI he ʻapongipongi, te ke faʻu fāmili koe. Pea ʻomi ai ʻa e fānau. Pea ʻoku mahuʻinga ia. Mahuʻinga ʻaupito, ʻaupito, hoʻo aʻu ki he tuʻunga ko ia. ʻAho ni, kuo tau fanongo ki he folofola. Pea tau fanongo ki he ngaahi hiva mālie ʻo e ʻaho ko eni. Pea ʻoku fakakoloa. Pea tukuange fakaʻofoʻofa e ngaahi meʻa ʻoku tau sio ki ai. ʻOku ou sio ki he fakaʻofoʻofa ko ē ʻo kimoutolu fānau he ʻaho ko eni. Fakaʻofoʻofa. Lau ko ē kau pālangi. Moutolu fānau fefine, you all look so beautiful. Kimoutolu tangata, maybe you look handsome. He fakaʻofoʻofa ʻOtua, ʻoku totonu ke fakaʻofoʻofa pea mo loto e moʻui. He ʻuhinga pē ko ē ʻe taha. Ko e loto ko ē ʻoku ʻiate koe, ko e loto ko ē naʻe ʻia Kalaisi. Kapau ʻe ʻikai, ʻe fakaʻofoʻofa pē ʻa e anga e meʻa ʻoku tau sio ki ai, ka ʻoku puli pē ʻi loto ʻa e meʻa taʻefeʻunga. Fononga mai ʻa e siasi ko eni, ʻoku ou nofo pea u sio he tafaʻaki ko eni. Fakaʻofoʻofa ʻalu hake lautohi faka-Sāpate. Pea aʻu ki he youth, fakaʻofoʻofa. Ko e taimi ʻoku fai ai ʻemau fāmili, pea hangē ʻoku ʻikai ko ha foʻi kepi ʻi ai. ʻOku ʻi ai e kepi ʻi ai. ʻI ai pē niʻihi ʻoku nau toe foki mai ki he meʻa totonu. Pea ʻi ai pē niʻihi ʻoku nau taumatala atu pē ʻo puli. Ko ʻetau fehuʻi, ko fē tafaʻaki ʻoku matavaivai? ʻOku ʻi ai ha tafaʻaki ʻe ʻoholahi mālohi taha ai ʻa e fili, ko e tafaʻaki ko eni talavou pea mo e finemui. ʻOku ʻoho e fili ʻi he tafaʻaki kehekehe. Tafaʻaki eni ʻoku loto ʻa e fili ke ne hanga ʻo puke ai ʻetau fānau. Tafaʻaki eni ʻoku moʻoni e tala ko ē ʻia Pita, ʻoku ʻalu takai holo ʻa Sētane ko e laione ngungulu, ko ʻene kumi ha talavou pe ko ha finemui ke ne folo. A lot. Tokolahi e kau talavou mo e kau finemui kuo maʻu ʻe he fili. Ko e hā hono ʻuhinga? Naʻe ʻikai ke nau tokanga ki he folofola ʻa e ʻOtua. He ko e tala ʻa e folofola ʻoku tau fanongo ki ai, ʻe fakamaʻa ʻe he talavou hono hala ʻi he hā? ʻAki ʻa e vai? ʻIkai. ʻE tauhi ia ke hoa mo e folofola ʻa e ʻOtua. Ko e mahuʻinga ia ʻe fānau. Pea ko e meʻa ʻoku tuku mo nonofo kiate kimoutolu, ʻa e mahuʻinga ke ʻi ai hamou taimi pea mo e ʻEiki, ko e taimi ke mou tokanga ki hoʻomou folofola. He fakavaʻe mei ai hoʻo moʻui he folofola ʻa e ʻOtua. Te ke mālohi ai, te ke ikuna ai, te ke fakaʻofoʻofa ai. Fanongo he tala ʻa e tangata Saame. Kau talavou mo e finemui. Talamai ʻe he tangata Saame, kuo u fufū hoʻo lea ʻi hoku loto, ke ʻoua naʻa ku hia kiate koe. Moʻoni ʻoku mālohi ʻa Sētane, pea mālohi pea mo e fili, mo ʻene ngaahi fakafeʻātungia, mo ʻene ngaahi ʻahiʻahi. Ko e taimi ʻoku nofo ai e folofola he loto ʻo e tamasiʻi mo e taʻahine kotoa pē, ʻoku tautuʻafanga e meʻa kotoa pē ʻa e fili. He ko ia ko ē ʻoku ʻiate koe, ʻoku māʻolunga ia he meʻa kotoa pē ʻo aʻu ki he fili. ʻA e mahuʻinga ʻa e folofola. Talamai ʻe he tangata fatu Saame, kuo haʻao hoʻo lao ki hoku loto, ke ʻoua naʻa ku hē mei hoʻo ngaahi tuʻutuʻuni. Ko e meʻa mahuʻinga taha ia talavou mo e finemui, ko e folofola ʻa e ʻOtua. ʻE veo ā he pongipongi, ke ʻalu ki he ngāue, ʻoku lau hoʻo folofola? ʻOku lau hoʻo folofola? ʻOku ke fanongo ki he leʻo ʻo e ʻEiki? Mahuʻinga mou tokanga ki he folofola ʻa e ʻOtua. Mahuʻinga ʻaupito ia. Pea mahuʻinga ke fai ʻa e lotu. Ka ko e meʻa mahuʻinga ia ʻe ua ki he moʻui ʻa e talavou mo e finemui, Ko e folofola ʻa e ʻOtua mo e meʻa ko e lotu. Ka ʻoku telinga veli ʻa e tokolahi ki he folofola ʻa e ʻOtua. ʻIkai ke toe fie lotu e tokolahi ia. Talamai ʻe he niʻihi ia ʻoku pehē mo pehē. ʻI ai mo ʻenau ngaahi fakamatala, mo ʻenau ngaahi fakaʻuhinga. ʻIkai toe liliu ha taha ia ʻa e mahuʻinga ʻo e folofola, ʻa ʻene moʻoni, ʻa ʻene ikuna. Mei he kamataʻanga ki he lolotonga ni ke taʻengata, ʻe kei tuʻu maʻu pē folofola ʻa e ʻOtua. ʻIkai pē ke toe liliu ia. ʻOku mahuʻinga. Talaange ʻe Paula kia Tīmote, ko Tīmote, ko e talavou ʻa Tīmote. Ko Tīmote naʻa ne tupu ʻia Loisi mo ʻIunisi he moʻui lotu. Hanga ʻe Paula ʻo teuʻi ʻa Tīmote ke hoko pē ia ko hono foha ʻi he ʻEiki. Pea ne hanga ʻo tuku kiate ia ʻa e ngāue ke ne hanga ʻo tokangaʻi e siasi. Talaange ʻe Paula kia Tīmote, ʻoua ʻe tuku ke fakasikakaʻi kimoutolu ʻe ha taha. Koeʻuhi he ʻoku ne kei siʻi. ʻEne ʻi he siasi ʻoku ʻi ai e kakai ʻoku nau matuʻotuʻa, kau Kalisitiane fuoloa. Kae talaange ʻe Paula, ʻoua ʻe tuku ke fakasikakaʻi koe ʻe ha taha. ʻUhinga ʻa e ʻaposetolo, ʻoua ʻe tuku ke siolalo ha taha kiate koe. He ko ia ʻoku ʻiate koe, ko e ʻEiki ʻoku ʻiate koe. Ko e folofola. Talaange ʻe Paula kia Tīmote, Tīmote, hoko ko e faʻifaʻitakiʻanga. Hoko ko e faʻifaʻitakiʻanga. Kau talavou mo e kau finemui. Faʻifaʻitakiʻanga. ʻI he hā? ʻI he lotu, ʻi he lea, ʻi he ʻulungaanga, ʻi he ʻofa, ʻi he tui, ʻi he angamaʻa. Mou fanongo mai ai ki he ngaahi meʻa ʻoku fiemaʻu ko ē ʻe Paula kia Tīmote. Ke u talanoa he angamaʻa, ko e meʻa mahuʻinga ia, fānau. Mahuʻinga. ʻA e meʻa ko e angamaʻa, ʻa e meʻa ko e fai maʻa he ʻafio ʻa e ʻOtua. Ke ʻilo ʻe kiʻi taʻahine, he angamaʻa, talamai ʻa Loma, ʻia Loma vahe 12, ko ia, siʻoku kāinga, ʻoku talanoa e folofola ʻi he ʻuhinga ko eni. Mou hanga ʻo fakatapui kimoutolu, homou sino ke tapu ia maʻa e ʻOtua. ʻUhinga ke maʻa hoʻomou moʻui he fononga ʻoku mou fai. Kau finemui, mo e ʻaho ko ē ʻoku pehē ko ē he kau papālangi ko e the big day, ʻaho ko ē ʻo e mali. Ko e tamai pea mo e faʻē, they were very proud to walk with you at the house. at the day of your marriage. Your dad will be stand up straight. He ʻoku ne polepole ʻiate koe, hoʻo talangofua, mo hoʻo angamaʻa. Neongo ʻoku tau ʻi he fonua muli, he ʻikai lava ke hoko ʻa e ngaahi ʻulungaanga mo e meʻa ʻa e fonua muli ke ne hanga ʻo toʻo meia kitautolu ʻa e angamaʻa. ʻE toki lava pē ʻo hoko ke tau mavahe mei he folofola ʻa e ʻOtua. ʻOku mahuʻinga ʻaupito, ʻaupito mo tokanga ki hoʻomou folofola. ʻOku mahuʻinga mou kau mālohi he feohi. Hā ha feohi ʻa e siasi, pe ko e lotu, mou haʻu ki ai. Taimi lahi ʻoku ou sio, fai uike lotu, mou haʻu pē moutolu ia ki heni, he ʻoku ʻi ai hoʻomou polokalama ʻe hoko mai ʻamui. Ka mou nofo holo pē moutolu ʻi tuʻa, ke mou fie haʻu moutolu ki he feohi. ʻOua, ko e loto ia ʻo e fili. Ke ke takatuʻa pē koe ʻo te haʻu ki he feohi. Haʻu pē. Haʻu pē muʻa ʻo kau he feohi. Haʻu pē muʻa ʻo tangutu pea ke fanongo. Ke tokoni pē ʻa e ʻEiki. ʻOua te ke tala mai ko ia, ʻoku ʻikai ke mahino kiate au e lea ia mo e hā, mo e hā. Ka haʻu pē koe ke fakavaʻe lelei hoʻo moʻui, hoʻo manako ki he lotu. Ko e ʻuluaki folofola ʻo e ʻaho ko eni pea u sio he talanoa ko ia ʻi he fafanga ʻe Sīsū e toko 5000. ʻOmi talanoa ko ē he ʻaho ko eni. Meʻa pē ʻoku tau nofo ai he taimi kotoa pē, taimi lahi tau nofo pē he mana ko ē naʻe fai. Ka ʻoku ou tui, ko e meʻa mahuʻinga naʻe hoko he ʻaho ko ia. He naʻe ʻi ai e meʻa naʻe fiemaʻu ʻe Sīsū, he feituʻu maʻuʻanganoa mo lala ko eni. Naʻe ʻi ai e meʻa naʻe fiemaʻu ʻe Sīsū. ʻIkai ke maʻu ia ʻe he kau ako, ʻikai ke maʻu ia ʻe ha taha. Naʻe ʻi ai e kiʻi tamasiʻi. Naʻe ʻi ai ʻene foʻi mā ʻe nima, mo ʻene kiʻi mataʻi ika ʻe ua. Ko e ʻalu ʻa e kakai kia Sīsū, ko ʻenau ō ke nau fanongo he malanga. Ko e ʻalu eni ko e ngaahi mahaki. Kae ʻulungia ai e kiʻi tamasiʻi naʻa ne ʻi ai. Pea tonu ʻene ʻi ai he fiemaʻu ʻa e ʻEiki maʻu ia koeʻuhi ko e kiʻi tamasiʻi. ʻUhinga ʻeku pehē, mahuʻinga ʻo kau he feohi. Ka pea feohi, kau ai. Hoko mai e fiemaʻu ʻa Sīsū. Talaange ʻe Filipe ia, naʻa mo hono ngaahi tēnali, ʻikai ke lava ia. Fuʻu tokolahi e kakai. Ka haʻu ʻa ʻEnitelū ʻo talaange kia Sīsū, ʻoku ʻi ai pē kiʻi tamasiʻi. ʻOku ʻi ai kiʻi talavou. Ne maʻu e foʻi mā ʻe nima mo e mataʻi ika ʻe ua. ʻIkai ke tau ʻilo e anga e talanoa pe naʻe anga fēfē hono ʻiloʻi e kiʻi tamasiʻi. Ka ʻoku tau tui, naʻe fiefia e kiʻi tamasiʻi ke ʻoange ʻene kiʻi foʻi mā ʻe nima mo e mataʻi ika ʻe ua. Ke ngāueʻaki ʻe he ʻEiki. Pea hanga ʻe Sīsū ʻo tāpuakiʻi e foʻi mā ʻe nima, mataʻi ika ʻe ua. Pea ne hanga ʻo fafanga ʻa e fuʻu kakai ko eni. Toe fiefia ʻa e ʻEiki. Ko ia ha kiʻi talavou naʻa ne huluni ai e fuʻu kakai ko ia. Haʻu ʻene fiemaʻu, ʻoatu ia. Fēfē kimoutolu kau talavou? Fēfē kimoutolu kau finemui? ʻOku ʻi ai e fiemaʻu ʻa e ʻEiki kiate koe. Every one of you. Tokotaha kotoa pē ʻoku ʻi ai e fiemaʻu ʻa e ʻEiki pea mei ai. Maʻu ʻilo ki hē, naʻe lave ki ai e talēkita. Ne maʻu ange pē ko ē ʻa e kau lau meʻa. Pea kuo ʻosi ʻi ai pē kinautolu pea tangi. ʻOku ʻi ai hamou lī. Pea nau fesiofaki. Ka ʻoku ou tui mahalo ko nautolu kātoa ko ē naʻe maʻu pē ʻenau lī ʻanautolu. ʻIkai te u ʻilo pe naʻa nau koini pe naʻe hā, ka naʻe ʻi ai ʻenau lī naʻa nau ʻi ai. Pea fai e kiʻi talanoa kia nautolu, tā mou fakamolemole pē. Pea hangē ʻoku mou ongoʻi moutolu hangē ʻoku ngali vale, hangē ʻoku raise ʻaki e meʻa ko eni. Ko e taimi naʻa nau kei siʻi ai, naʻa ku tupu hake homau kiʻi kolo ʻi Malapu, ʻi Lonitoni, Malapu ʻi, Malapu ʻi. ʻI he anga ko ē ʻo e siasi ko ē naʻa mau ʻi ai Uēsiliana, ko e taimi ʻoku fai e lī paʻanga, ʻoku ʻikai ke takai holo ʻi mui mo e fanga kiʻi kato. ʻOku haʻu e tauhi paʻanga ʻo tangutu he tēpile ʻi muʻa. Ko ia kotoa pē ʻoku ʻi ai haʻane sēniti, ʻe luelue mai pē ki muʻa ʻo ʻave ʻene sēniti ki ai. Ko e meʻa naʻa ku kole maʻu pē ki heʻeku faʻē. Tā ko e sai ʻa e luelue ki muʻa, maʻu kiʻi sēniti. ʻOi, ma, sēniti ʻe 5 pe ko e hā. But I enjoy ʻa e lue ki muʻa ʻo ʻave ʻeku sēniti. Mei he ʻaho pē ko ia ʻo aʻu pē ki he ʻaho ko eni, I still enjoy it. I enjoy it. ʻIkai ʻuhinga ko e misinale pē mo e meʻa ko ia, ko e hā pē ha meʻa. Ko hoku loto, ke ʻi ai maʻu pē haʻaku sēniti, ke u lī he lī paʻanga ko ē ʻo e Sāpate. Sāpate kotoa pē. Ke ʻi ai maʻu pē haʻaku sēniti ke u lī he ʻaho ko ia. Ko e talaange ki he fānau, ʻoua te mou lau ko ha mole. Tautautefito ki heʻetau kiʻi lī ko ē he Sāpate. He ʻoku ʻafio mai ʻa e ʻEiki. Ko e talaange nautolu, kiate au, ko ʻeku lī ko ē ʻoku fai he Sāpate ko e invest ia ʻaʻaku. Lī ʻeku sēniti. Ko ʻeku talanoa. He meʻa ʻoku hanga ʻe he ʻEiki ʻo fakafoki mai pea u sio mata ʻi ai. ʻA e liuliunga ʻo e kiʻi meʻa ko ē. Ka ʻikai ngata pē ʻi ai, hanga ʻe he ʻEiki ʻo maluʻi ʻeku sēniti kotoa pē. ʻE toki ʻalu pē ki he meʻa totonu ke ʻalu ki ai. Meʻa totonu pē ke ʻalu ki ai. ʻIkai ke tō haʻaku sēniti, ʻikai ke mole haʻaku sēniti. Pukepuke pē ʻe he ʻEiki. Ko e meʻa ʻoku tau sio ki ai ʻi heni. Tuku kehe ha meʻa ʻoku tānaki ʻe he ʻEiki. ʻEtau fai ʻofa ko ia. Ko e manatu ʻe taha naʻa ku ʻi heni ai. Naʻe ʻikai ke u malanga naʻa ku sea. Fai e lī paʻanga. Kuo fā holo e ualeti. ʻIkai ke maʻu ia. Hua ʻeku kato hua. ʻIkai ke maʻu ualeti ia. ʻEku loto mamahi he ʻaho ko ia. Ko e ʻikai ke ʻi ai haʻaku sēniti ke lī he lī paʻanga. ʻOsi ko ē e lotu. Ko u nofo toe sio ki heʻeku kato. Meʻa pē naʻa ku ʻiloʻi, Naʻe tuku pē ʻeku uāleti homau ʻapi. Naʻe pē meʻa naʻe tuku pē ai. Naʻe ʻikai ke u haʻu au mo ia. Ko e pō fakaʻehi ʻeku kato, ʻoku ʻi ai ʻeku uāleti ai. Pea u toʻo leva mei ai ʻa e sēniti, pea u ʻalu ʻo ʻave ki he tauhi paʻanga, talaange ko ʻeku sēniti lī ena. Oh, how I enjoy it. Ko u kau ai. Kau talavou mo e kau finemui. Ko e meʻa ʻoku hake mai he ngaahi ʻaho ko eni, ʻoku taukaveʻi he tokolahi ʻoku hoko haʻatau ʻofa he ngāue ʻa e siasi, hoko ia ko e fakamole. Hoko ia ko e maumau taimi. Kae hala ia. Ko e tāpuaki ia. Ko e tāpuaki ia. Ko e tāpuaki ia maʻau. Ko e tāpuaki ia maʻa hoʻo kahaʻu. Ko e ʻaho ko eni. Te u ʻoange pē kiate kimoutolu fānau. Mahuʻinga pē ke mou maʻu ʻa e loto naʻe ʻia Kalaisi Sīsū. ʻA e loto naʻe ʻia Kalaisi Sīsū. Naʻe ʻikai ke ne lau ʻene tatau mo e ʻOtua ko ha meʻa ke hakupuke ki ai. Naʻa ne fakamasivesivaʻi ʻe ia ia. Naʻa ne toʻo e anga e tamaioʻeiki. Pea hā ʻiate ia e tōʻonga e tangata, naʻa ne fakamoʻulaloaʻi ia ʻo aʻu ki heʻene pekia, ko e pekia he kolosi. ʻA e loto naʻe ʻia Kalaisi. Talavou mo e finemui. Ko e loto totonu pē ia ke ke maʻu. Tukuange atu ʻa e loto ʻia koe ke ke feʻunga. Loto pē naʻe ʻia Kalaisi. Ko ia naʻa ku fai ʻanenai, ko e loto pē ia ʻoku hōifua ki ai e ʻOtua. Ko e loto pē ia ʻoku fonu ʻi he ʻofa. Ko e loto pē ia ʻoku tui. Ko e loto pē ia ʻoku angamaʻa. Ko e loto pē ia ʻoku fai ʻa e lotu. Loto pē ko ia naʻe ʻia Kalaisi. ʻOku mahuʻinga e talavou mo e finemui. Fakapapauʻi hoʻo tali ʻa Sīsū ki hoʻo moʻui. Pea ʻoku talavou pē mo e finemui ki he tokotaha kotoa pē he Siasi Tōkaikolo ʻia Kalaisi. ʻOku mahuʻinga hoʻo fakapapauʻi hoʻo maʻu ʻa Kalaisi ki hoʻo moʻui. ʻIkai, palopalema e fononga ia. Ka ʻikai pē te ke maʻu ʻa Kalaisi, ʻe palopalema pē hoʻo fononga. Or whatever. Mahuʻinga hoʻo maʻu ʻa Kalaisi. ʻIkai ke tau ngāueʻi. ʻIkai ke fakatau ʻaki ha paʻanga. Ko ha loto pē ʻoku tukulolo. Ko ha loto pē ʻoku fakaava. ʻI he Fakahā vahe 3 veesi 20. Kau talavou mo e kau finemui. Ko eni ʻoku ou tuʻu he matapā ʻo tukituki. Fanongo ki he tukituki. Ko Sīsū ʻoku tukituki. Ko hai te ne fakaava e matapā? Ko hoʻo mātuʻa? ʻIkai. Ko e faifekau? ʻIkai. Ko koe. If you want, you can open it. ʻI ai e tokotaha naʻa ne hanga ʻo fai tā, fakatātā mālie he foʻi veesi ko eni. Pea ne hanga ʻo tā fakatātā ko e matapā ia ko e foʻi meʻa, ʻoku fakatapu ko e meʻa fakaava ʻoku tuʻu pē mei loto. ʻI ai ha meʻa fakaava ʻi tuʻa. The handle was inside. You the one can open it. Ko koe pē te ke hanga ʻo fakaava. Talamai ʻe he Saame ʻa Molitoni, ko eni ʻoku ou tuʻu he matapā ʻo tukituki atu. ʻOku tukituki ʻa e ʻEiki. ʻI heʻetau fānau, pea pehē kia kitautolu. ʻOku vave ʻene hoko mai. Pea mahuʻinga ke pau ʻa e feituʻu ʻoku nofo ai ʻetau moʻui. Telia naʻa aʻu ki he ʻaho ko ia, kuo tau hahaka valea he ʻaho ko ia, pea tau ʻunuʻunu atu he ʻaho ko ia, pea tau mai ʻalu. Go. I don't know you. Te ke talaange hoʻo ngāue naʻe fai, mo e hā ho tuʻunga he lotu, mo e hā. ʻIkai ke u ʻilo kimoutolu. Tokolahi e kakai pehē. Tokolahi e kakai pehē kuo nau ʻosi hiki atu ki faʻitoka. Nofo mo e fuʻu question mark pē, ʻikai ke nau ʻilo. Ko koe mo au, ta kei maʻu faingamālie. Talavou mo e finemui. Tautolu kotoa pē. Ko e meʻa mahuʻinga taha pē ia he lotu fakakalisitiane, ko ha tokotaha ʻe tali ʻa Sīsū ki heʻene moʻui. Meʻa pē mahuʻinga taha. Ko e tali he anga fakakaukau pē ʻo e ʻatamai. Ka ko e loto kuo fakaava. Pea hoko mai ʻa Kalaisi ʻo ʻai hono loto ʻia koe, ʻai ʻiate au. Pea ʻi ai koe ʻa Kalaisi, pea ʻoku hā mai leva ki tuʻa, he ko e loto ʻo Kalaisi ʻoku ʻiate koe. ʻOku hā mai ʻa hoʻo lea. ʻOku hā mai ʻa hoʻo lea. ʻOku hā mai ʻa hoʻo ngāue. ʻOku hā mai ʻa hoʻo moʻui. Hā mai ʻa Kalaisi. He ko hai te ne toe liliu ʻa 2 Kolinitō vahe 5 veesi 17? Ko ia foki, kapau ʻia Kalaisi ha taha, ko e mātuʻaki fakatupu foʻou ia. Mole e ngaahi meʻa onoʻaho. He ʻikai ke mole e ngaahi meʻa ia onoʻaho. Kapau ʻikai ke tali moʻoni ʻa Sīsū ki hoʻo moʻui. Tokotaha pē ia ʻoku ne malava ke haʻu ki heʻetau moʻui pea ne hanga ʻo tafi ki tuʻa. ʻUhinga e meʻa onoʻaho ko e ngaahi angahala tupuʻa ʻoku nofo pē heʻetau moʻui. Tau nofo, tau fakakaukau. ʻOsi atu ai taʻu, mai kei ʻi ai pē. Toe tānaki mai mo e meʻa. ʻOsi atu mo e taʻu, toe tānaki mo e meʻa. Pea aʻu ki he taimi, kuo tau fononga, kuo fesipakaki hotau vaʻe, kuo fuʻu mamafa ʻa e meʻa ʻoku nofo heʻetau moʻui. ʻOku mahuʻinga mou ʻai e loto ʻia Kalaisi Sīsū. Ka lau ki he talangofua, ko hai te ne toe fakafehuʻia? Kau talavou mo e kau finemui. ʻOku pehē ʻe he kau papālangi, ko e taʻu 18 pē kuo ʻatā e tamasiʻi mo e taʻahine, ʻe tauʻatāina. ʻOua. Kei fakaongo pē ki hoʻo mātuʻa. Kei fai pē talangofua. You are not strong enough to stand. ʻIkai te ke mālohi feʻunga koe ke fehangahangai mo e ngaahi meʻa ʻa e māmani ko eni. Mou sio ki he neti, mou sio ki he ngaahi meʻa fakalakalaka ʻo e māmani ko eni. Ko e tokotaha pē te ne lava ke tuʻu, ko e tokotaha ʻoku ne maʻu ʻa Kalaisi. Ngaahi ʻoku pehē, talavou mo e finemui, ʻai pē loto ʻia Kalaisi. Ko ʻene ʻosi ʻana ia. Ko e maʻu pē loto ʻia Kalaisi, pea tuku ange leva kia Kalaisi, ʻe fai ia e moʻui. Taimi lahi ʻetau fononga mai, mo ʻetau feinga ke tau fai ʻa e moʻui, ko e hā ha meʻa kuo lava? Tatau ai pē. Fakaʻatā ʻEiki ʻi hoʻo moʻui. Ko e toʻutupu maʻa e ʻEiki. Kaveinga poupou. ʻAi, puta talavou mo e finemui. ʻAi ʻa e loto naʻe ʻia Kalaisi Sīsū. ʻĒmeni. Fakafetaʻi ki he ʻEiki he malanga fakakoloa kuo tau fanongo ki ai. Folofola himi fakaʻosi ke tau kātoanga he pongipongi ni. 610 e himi. 610, kātaki mo meʻa ke tau hiva. ʻOi ke u tala, ʻoku monū, kuo te maʻu ʻa e fanauʻi foʻou. Hoko ʻa e maama ki he poʻuli, hiki ʻa e mate ki he moʻui. ʻOku monū ʻe koloa, ʻete ongoʻi he taimi kotoa. Fakamoʻoni, fakapapau, fale ʻa e ʻEiki ʻiate au. Taha ʻa e ʻofa, taha ʻa e meʻa. Ko te hoko ko hono ʻea. ʻEa mo e ʻAlo naʻa ne pekia, siʻono foha kuo ʻuhia. ʻOku monū ʻe ʻeku koloa, ʻete ongoʻi he taimi kotoa. Fakamoʻoni, fakapapau, fale ʻa e ʻEiki ʻiate au. Siʻi Laumālie kuo ne hū hoku loto ni, ke fai hono teu, fakamoʻui hono mahaki, lilingi ʻa e fiefia ʻo langi. Hangē ha maama, hangē ha lea, hangē vangana he vaini tāfea. ʻI kolo. Hangē ha maama, vaini tāfea. ʻI kolo. Mou puke ʻiate au, Sione ʻoi ke u laka atu. ʻOi ke u tuʻu ʻo ʻoua ʻe totolo, maumau atu ki he loloto. Hoku monū ē, ʻeku koloa, ʻete ongoʻi he taimi kotoa. Fakamoʻoni, fakapapau, Fale ʻa e ʻEiki ʻiate au. Veesi fakaʻosi. Hoku Sikaina ʻi he toafa, hoku pouʻao mo hoku poumaama. Te ne aʻutaki ki he fonua, te ne ʻohake ki he ʻOtua. Hoku monū ē, ʻeku koloa, ʻete ongoʻi he taimi kotoa. Fakamoʻoni, fakapapau, Fale ʻa e ʻEiki ʻiate au. Mou meʻa pē ʻolunga ke tau fakaʻosi. Ke tāpuakiʻi mai kimoutolu ʻe Sihova mo ne tauhi. Ke fakaulo mai ʻe Sihova hono fofonga kiate kimoutolu mo ne ʻaloʻofa. Ke hangai fofonga mai ʻa Sihova kiate kimoutolu, pea ke ne ʻatu ke mou fonu ʻi heʻene melino. Pea ko e kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, pea mo e ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko e Tamai, pea mo e feohi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni, kiate kimautolu kotoa pē ʻo na hili, kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. ʻOku ou kole pē tau fai ha pasipasi ki he ʻEiki. Fakafetaʻi he koloa kuo ne hanga ʻo teuteu maʻa kitautolu ʻi he houa ko eni. ʻOku ou tuʻu ʻi he houa ko eni ʻe tangataʻeiki faifekau sea ʻo fakafofongaʻi atu ʻa e Potungāue Talavou, talēkita mo e toenga ʻo e kau ngāue Potungāue Talavou, fakamālō atu kiate koe. Koeʻuhi ko loto lelei ke ke fakahoko mai ʻa e koloa kuo hanga ʻe he ʻOtua ʻo teuteu ʻi ho laumālie ki he kātoanga ʻoku fai ʻi he 2022. Pea ʻoku ou ʻoatu ʻa e fakamālō pea mei he takele homau loto hono kotoa pē ʻa e Potungāue Talavou. Siasi Tōkaikolo ʻia Kalaisi Senē. Pea ʻoku ʻi heni e kiʻi meʻaʻofa, ʻoku ou tui pē ʻe ke fuʻu fiemaʻu ia ʻe koe ke fakahoungaʻi ʻaki ʻa e ʻofa pea mo e koloa ʻoku, neongo ʻoku ʻikai ke kākunga ia pea mo e koloa kuo hanga ʻe he ʻOtua ʻo teuteu, naʻa ke hanga ʻo fakaʻinasi ʻaki. Pea ʻoku ou tuʻu pē ʻo kole ki he taki ko eni ʻo e Potungāue Talavou ke ne hanga ʻo foaki atu e sila kiate koe, fakamālō atu ʻi he ngāue kuo fai. Mālō. Mālō, Faifekau. Fiemaʻu lahi e pese. Ko e fakafetaʻi ki he ʻEiki, ko ʻene hili pē ko eni, ʻoku fai pē ʻetau ʻimisitā ʻa e Potungāue Talavou ʻi he, ko ʻetau taimi ʻoku ʻosi e ua. ʻIkai ke tau toe hangē eni ko e ʻofa eni ke ua. ʻIkai ke tau toe hangē eni ko e lautohi ke tau toe ʻalu ʻo ʻai ʻetau lunch. Tau lalahi kitautolu. Takitaha ō pē ʻo feingaʻi hake pē ʻo, ʻe hā e kiʻi ʻo teuteu, ko e ʻuhinga, ko e ʻosi pē, ʻoku ou tui te tau kamata pē he 3:30, kuo tau kamata. ʻOku tau maʻu heni Faifekau Sea Vavaʻu, ko ia ia ʻa e MC ʻo e holo, ʻo e polokalama ko ia ʻa e holo. Ke ne tataki ʻetau. Pea faʻiteliha pē ia he hokohoko atu. Naʻe ʻi ai e ngaahi ʻū fokotuʻutuʻu atu ʻetau polokalama, ko e taimi pē ʻoku ʻalu ai ki he MC, faʻiteliha MC ko e hā e ngaahi hokohoko. Ko ia, tuʻu teuteu pē kimoutolu, koeʻuhi ko e hoko pē, ʻoku teuteu ʻetau falekai ko e 7, tau falekai. Ko ia pē ʻoku fiemaʻu ke ʻoua te ke toe kai koe ʻi he hoʻatā ni, ke ʻuhinga ke ʻaonga, ke ʻaonga ʻa e teuteu ʻoku fai ʻe he siasi, koeʻuhi ki he ʻaho ʻo e Potungāue Talavou. ʻOku ou fakamālō atu kiate kimoutolu kotoa pē, fakaafeʻi kotoa atu kimoutolu. ʻA e kau sola, pea mo e vūlangi ʻoku ʻi heni, ʻoku ou tui, ʻoku ʻi he falekai naʻe puka ki he toko 100, ʻoku ou sio atu mahalo ko e toko 90. Toko 90 pē ʻoku ʻi fale ni. Te tau hao kotoa pē kitautolu ki he falekai. ʻOku tau fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko ia ʻikai ke toe fai ha fakalōloa, ʻoku ou, ʻIo, ʻe hoko mai tangataʻeiki faifekau sea ʻo fakahoko atu ʻetau tuʻutuʻuni ko ia ʻi he hoko atu ʻi he uike ni. Mālō. Mālō ʻaupito, fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki. Hangē pē naʻa ku talaange ki he faifekau mo e youth, fiemaʻu ʻo e pesēniti ia. ʻIkai ke. Mahalo pē naʻa ala tokoni pē ʻaho ni e fatongia. Fakafetaʻi lahi pē ki he ʻEiki. ʻIkai ke u tau fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki koeʻuhi ko e ikuna ʻo e ʻaho ko eni ʻi he malanga pea foki ʻetau heni mo ʻetau fānau, tau fiefia pē ki he ʻEiki he meʻa kotoa pē, ʻe hanga ʻo fakaʻatā mo kitautolu. Pea foki ʻa e fakamālō lahi atu kiate kimoutolu kotoa kotoa pē, ʻa e hingoa kotoa pē naʻe fakatapua, ʻoatu e fakamālō lahi. Ko ʻetau ʻi heni he ʻaho ko eni ʻo kau fakataha, ʻo fiefia lahi pē ki he ʻEiki ʻi he meʻa kotoa, kotoa pē. Ko e fakahoko atu pē kiʻi polokalama ko eni, ko e ʻuhinga ʻoku kiʻi puaki mai e sekelitali, ʻa ia ko e uike kahaʻu ʻetau uike lotu he uike kahaʻu. Uike kahaʻu ʻetau uike lotu he uike kahaʻu, ʻa ia ʻoku anga pehē ni. Naʻe toloi mai foki ʻetau uike lotu, ʻa ia taimi 6 efiafi, ʻaho ʻoku fai lotu ki ai ʻo Tilesa Kolo, ʻe foki Tūsite, Talafiana Vahaʻi, Pulelulu, Tupou Malupō, Tuʻapulelulu, Sālote Manu, ʻe foki ki he Falaite ko Kalolaine Mapapālangi. Ko ʻetau uike lotu ia. Ko e Sāpate ko eni ʻoku hoko mai, ʻetau malanga fakapotu siasi ʻi ai. Siasi ko ia ʻo e Tui, malanga ki ai Faifekau Sione Tupou Fonua, pea sea ki ai ko Tīkoni Tēvita Mapapālangi. Siasi ko ia ʻAmanaki, malanga ki ai Faifekau Sesimoni Kafa, sea ki ai ʻa Tīkoni Fred Ketuʻu. Siasi ko ia ʻo ʻOfa, malanga ki ai ko ʻAmanaki Tofohe, sea ki ai Tīkoni Simione Leveni. Siasi ko ia ʻo Fakatuʻamelie, malanga ki ai Faifekau Sione Vahaʻi, sea ki ai ko Tīkoni Vilimani Mapapālangi. Siasi ko Fetuʻu Pongipongi, malanga ki ai ko Viliami Tauʻatāina, sea ki ai Akoako Faifekau ʻAlaʻipulotu ʻAonga. Kae kehe ko ʻetau meʻa ʻoku tau hanga atu ki ai ki he uike ko eni ʻoku hoko mai, toe hoko atu ʻetau polokalama ko ia māhina foʻou, ʻo atu ia he uike kahaʻu. Ka ʻoku ou tui ʻe taimi tatau pē, mahalo mou meaʻi pē foki, naʻe ʻetau kiʻi meʻa fakaʻeiki, kae kehe, ʻoku ʻilo laveʻi pē, mou meaʻi pē, toki tātānaki pē ʻetau sēniti, ke fakakakato ʻetau fatongia ko ia. Fakamālō atu foki ko e ngaahi hiva ʻaho ko eni. Fakamālō lahi ʻaupito, ʻaupito. Ke u ʻamanaki ʻoku fuʻu aʻu pē hoʻomou faʻu ki he tuʻunga ko ia. Kapau te u hanga ʻo tānaki tuʻunga e hiva ʻaho ko eni. ʻIkai ke u tala atu mou ʻita mo toe ʻiate au, ʻoku ou ʻiloʻi pē au ʻe kau fafie pē Kāleli, fakamālō atu kiate kimoutolu kotoa pē. Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki, ko e ʻaho ko eni. Mālō ʻaupito, tau hoko atu leva ki he polokalama hoko. Mālō. Just tell the boys to click the channel. Yeah? Kole atu pē mou tokoni mai e boys, ueʻi leva ʻū sea ka tau hoko ke tau tā. Kātaki mou meʻa leva ueʻi ʻetau sea, ka tau hoko ke tau tā. Hili pē ko ia kole, ko e hā e teuteu, vave taha te mou ala lava, ka tau vave taha pē ko e hā e mou teuteu, fatongia ke toe fai ha lunch. Tau toki lunch pē ki falekai. Ko ia kole atu, teuteu, vave taha. Naʻe ʻi ai e fanga kiʻi polokalama naʻe toki seni atu, he ʻikai ke tau fai ki he polokalama ko ia. Ko ʻetau praise and worship, toki tuku ia ki mui. He ko e te mou toʻo ʻetau taimi. Ka aʻu pē ki mui, ʻoku nounou ʻetau taimi pea mālōlō ʻetau praise and worship. Teuteu mai tau kamata pē ʻetau action. Ko ia kole atu ueʻi mai leva, meʻa mai leva e faifekau sea, kae ʻumaʻā e talēkita, ka tau hoko atu. Fakamolemole. Kole pē sea muʻa, kiʻi fakaʻamu pē sea muʻa. Kātoa e, kae ʻikai fiemaʻu e tamaiki ia ke nau haʻu, haʻu kotoa e Potungāue Talavou. Ko e kolosi, ko e polepoleʻanga ʻeku Kole atu ʻa e youth. Kātaki mai ʻa e youth. Vave taha ka tau hoko atu ʻetau polokalama. Kātaki mai ʻAiu. Kole atu ki he iufu ko ena ʻe holo. Kau pē ke mou lava kotoa mai. Kātoa. Pehē mai kau iufu ko ena ʻe holo. ʻOsi ko e ʻaho ni ko e talangofua ʻoku fiemaʻu, vave leva ʻetau polokalama. Kole atu fakamolemole. Fakatokangaʻi ange ka ke toe fā, toe kumi lunch, ko ʻetau kamata pē he polokalama ua, ko ʻetau kamata ē. Kole atu tulituli pē ʻetau polokalama. Kole atu mata pē siasi ʻoku ke loto ke fie kau, kau mai ka tau hoko atu.